huk bai kitingja khilija ti pasha dofani hukumo ti pasha dofani sinumung huk bai badu kaisa boshak jesto talo wate haklaye tabu khrangja huk haba hapong hatai hatalo klaima watei tabu mukhitung thakitung bai khrangsai phaija wate haklaye tabu hapong hatai sikla angna phaising huk haba khlai chanarong nei bagai ona thokmang pili nugui bhaike khasrangya angnai haini bai khasrang laye lengmano lengya halaya woi pal pal ehu kham meteng bai huk haba hoklai matabu mangpili ti prasad dofani nokhaira jorawo hukumu huk khlai chama raida truk kamai tongo khonpano tabuk bo dofani sinimu hukumu thong naraknai rok kathang tongkhun obo hane nokhaira jorawo ti prasad hukumu rakhokja hukni maikalaima maijabra hoglaima tini lukrong thanibo peheljak srangchati koktoma chilani bisingtei thangnai salo wati kre jorawo mai khulkaima nukhna tini khe a mai khulkaima balai naja mukhitung balai naja khasrangjak huk haba khairongni mangpili khasranglajak mai khulkai chanarongni imang mukthangna phasing nungmani mangpili kham meteng bai ehu jaduni samung khorang bai pal khe hukmai hoglaima mangpili mungya kami adu blog bai khobjak paithak ari khwai hangkor tei dolai hangkoni kacharo tongnai lukuro tabubo agini tipasa huk haba khlaima rajno tilai rakhlo tonglai khon kusung bisi horoi huk hukumono sopre tilai tonglai ma tabubo nujagai tongkho phaidi hake nai leyana tiprasaro tabubo bahake huk haba khlai tong lamsago srangchati TV channel naitonai khapangni takute buk sungno srangchati TV channel ni bokhaktui haino hai tini kholawo angkhormani oro mampli nuk phaikya belaino tongthoto yakhaiba belaino naithoto tiprasa kami amsayo kobangma salai thangnai jorabo obo haikino tiprasarni je culture yakhaiba laibumao obo hai ere yakhaiba ekhagui naikhi tongo je chini borok yakhaiba o habo tongnai 184 jon rajani bahan buthi ganang bai kringjak tiprasa lukrok je huk ha khlaipro bobo haike khlai tangpruni khlaimani bobo hai huk sokmani bobo hai maikemani bobo hai obo haikino krung thayo tabu maikai jegui tongo piraba o jagao nukjaka kisisa wati phemani logi no maikelene chengjak kabangma somoi romoino o talni bisingo maikene tongmani phiaba kebo mairo kaile manalia obono chaitogui lukurongno phunani hinai kholabo angkhormani srangchati TV channel ni bokhaktui phaiman phaikya mungya kami RD blog bai khobja kakrasora edisi blaze nungbi mankhana ani yagrani je ukolongni mangpili tisna ang koinai ayengni mangpili no phungnani bagui norok nahar tongdi a jagao emon tongtho khaioi hadului urioi buishak mas ba jesto mas ni nokbar kotor bangkhungri phameke hadului uri jebabe samtan laijak chini takhuk tai bukhuk song o jagao chini sak chalai mari kiching chongni soman botongo mafani soman botongo takhuk bukhungni soman botongo nungbi mankhana mangpili tisna koinai ang trek phainai bagui yangne mangpili sing tabu thangai borok bai kok salainai tai borokni mangpili rok na halainai nungbi mankhana borok kusik jolti o jagao tongthoke borok amtam baye obo haike o jagao hinango bosa butuino pusinani bagui habaino chini tiprasa kami amsayo tongnai no khoboi somotolo tongnai rokbo obo haike no agibo tongtho khlaioi sing raja maharajani amalni simina obo haike phainai sing tiprasa botongni nungbi mankhana tabu sing ainaro thungai borok bai kok salainai hai manjo phaja yang narde halabo phaiye srangchati TV channel ni bokhaktui hapangni takute bukuk song nungbi mankhana o mangpili mai tanglai mane mangpili habung bakhogoi tibu bakhogoi srangchati TV channel lukorona programani nogo tongyawoi samung tangoi srangchati ni sentra rok habung hatai bakhogoi sai anangyawoi satung kopra phikmo horoi satung kopra manjagoino tini tiprasarangni mokumo hukumono sing phunmani bagoi o hawa thirango jugjugo o mokumo tongthun hai lukorona phunmani bagoi phai sokamani abo song chini okra o jagao khamta je sing bobai kok salainai o khamta mani bagoi tamke bokego hasteni khapangni takokte buku khawai mai takbo kabangma tiprasa kami amsayo tongai je somotolo nongor thanai rok pogoi thangana o je siri siti chini 184 jon raja bai bahan buthi kringjak
lukurok nang agini simino obo haikai je chini tino thapor songo 5000 hoye 6000 bisini sini sikam obo haikai se tuha talai kaine kuina singa jigisa norone mo mai tanglai mane salbo sengkha 10-12 दिन काका 10-12 दिन obo je borok kubangma tanglai mane obo ki hajira nawo ja tang na yakla हाजिरा लाओ hajira lawo jakai tabuni moni ni hukda आं सालानि खौ nasalani huk aisa mo je kham tam mani tanglai furu moni tamo karone kham tam jak abole nang sa saimani je बके तिनी स्ट्रिसि दो समाति उता agi na matuyo आगे न मातियो obo no agi ni simi kramon debo आगे नि सिम ति स्ट्रिसि ओते ब माता उथो हु तंके tabo bo no mane tipirasar nei culture je ke ba siri sitino sekma yamono mukumo tore nai nei tini bo abo hake tamui tong haida तामा तो जो ब स्ट्रिसि ओ कुमु रिमा याबो mo hukle ora no kabisu no khuni khawsani jamno no आं साला मा सानि bosu kani ro karo र पुरि त्रिसखानि कावो puri triskani ani ni bu mongka kaka आं बुमु के पुत्र amo kami ni bu mutamo हा फेरा hakserai नानि कामि था khonai man khana khapongni takuktai bukuk song tini chini kaka o jaga o sawi khnarika thaini bu mongna rokno khnarika no yaphane simino rok mangpili nai feren ni saitok di haini bagai srang chadi tibisel ne bekhate tabu tai kurungsa thayo thangmonai obo hai mangpili tibra sani je culture yakhaba laibuma 5000 bisini sepono sekang obo haikai je kami amsayo tongnai lukorok chini raja maharaja amale simino obo haikai sing o thakle family obo haino hukumo nare laja tabu bugia kami ati mobile khonja kakara sona edisi please nai tonge srang chadi tibisel ne khapane takute bukuk jong khulokha garo kusak garo kosom mai belai tabu belai nasai phaja mami mai kormo belai khrangsai phaja mukhtung thaiketeng belai lashalani nawe sikla songna phasing himja obo hainogoi sabo khasrangya tongnai satungno mechini lengmana mechini khambai metengbai jaduni resa mungbai pal lenglama ponglaja huk haba khlajana ro haikeno srisitini simi huk hukumono kathangke tonglai tongko tiprasa dofani tipra hani tiprasa lokoro mungge kamini engai oje debromani report srangchati